Aṅgulimālasuttaṃ. Parittaṃ. Yaṃ bhaṇḍantaṃ sannisinna ṭhānaso vaṇṇaṃ udakampi vināseti, sabbameva parissayaṃ sudinā gabbhagoṭṭhānaṃ yañca sādeti taṅkhaṇe. Thirassa aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyamahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā āropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ. Saṃsāre saṃsarantaṃ nānaṃ sabbadukkhavināsane ca, saddhamme ca bojjhaṅge mārasenā abhimaddane, bojjhitvā ye cime sattāti bhavāmutto Gotama, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetānekaguṇasaṅgahaṃ osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhā ca bojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvidhanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ.